Ie pahalen imam. Ha, jari menteri. Laguq dengan syarat menteri ndeq korupsi. Ndeq. Lamun korupsi menteri dunie mbe tipaqan? Bui taoqan. Oleh RT sembarang korupsi. Oh, bui doang taoq. Lamun menteri akhirat lemaq dengan jari imam, imam leq masjid, mbe taoq bale lemaq nerake lamun korupsi. Ya lueq imam korupsi, ya lueq. Berembe entan korupsi? Ah, biase leq papah terawih tu selalu lalo korupsi tu. Eh? Niniq mamiq, bapak, sepanjang tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah kuliah hadir sempat, bahagia, mulia, setia hormati. Senentet meneng iring lanjut sesuai dengan niat saja belum sami tausiah sareng pengen silaq kita awali sebuat kuat. Awali sebuah pembacaan Fatihah. Tentu sekali dengan niat tipaq Nabi pun dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebab syarat niki pun sami eraq jelap taku angkat tebila bantal tesambut tesepah. Sanenten naraq andelang harapan lain sekangan bantuan pertolongan Rasulullah sallam. Lantaran lamun te harapang due amal ibadah siq tame surga jaq jelas ndeq naraq jamaah. Siq kembeq siq araq sekediq lalo seimbang dait nikmat Neneq but ngiring terimaq. Justru lewat niki mangkin leq dunie uleq tuat taq berlomba-lomba perapet diriq tampaqang diriq entat saq tulen cinta kasih, bu mudahan saq takuq mangkin entat saq ngiring mangkin niki siq Rasulullah sehingga eraq jelap insyaallah. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue kali alhamdulillah wa syukurillah, ngiring beleq-beleq syukur cemoh pelungguh tiang. Suat saq tetes iman tepiran sebulan penuh, bu masih mangkin tebeng umur siq Neneq, masih teperiak siq Allah Taala sampai detik niki. Bu yakin-yakin umur suah liwat. Beleq-beleq harap tampun salaq siq Allah Taala, amin. Beleq-beleq harap dose salaq tampun terima amal ibadah sekocet tapi pun siq Allah Taala, amin. Bu mudah-mudahan umur saq masih mangkin kari sekediq niki mudahan lebih solah, lebih bagus, seimbang dait umur suah liwat insyaallah. Mudah-mudahan rezeki taran jauh modal atau kari sekediq doang niki. Rezeki kari sekediq, umur kari sekediq, peneleq penengah tu kari sekediq doang. Batas pelungguh sami tejin insyaallah taala dunie kan berkisar antara 60 kance 70. Nini mamiq tiang. Bu saq wah berumur 60 taun sampai detik niki mangkin silaq apik-apik ie tirup karing 3 taun. Lamun ni, ndeq naraq jaminan ni. Lamun taq tebeng umur, umur Nabi Muhammad berumur 63 taun, bu saq berumur 61 taun, ie tirup karing 3 taun, lamun bu silaq apik-apik wah. Ni, mepatang wah umur saq kari sekediq niki. Dan nikilah buat keadaan pun saya makin alhamdulillah, alhamdulillah, bu mudah-mudahan silaq umur saq kari sekediq lebih solah bagus. Rezeki tu harus sekediq kali makin tinggi. Mudah rezeki saq kari sekediq. Jadi boleh faedah manfaat sangat gawe ibadah insyaallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berembe kepacun te jemaah, berembe ketaat, ane ini maraq mik niki demok telakar, sujud, ruku sujud. Laguq lupaq tojok jasin dengan toaq, ibu bapak te masing-masing, ndaraq aji, ndaraq kene. Justru dengan dasar silaq. Mudahan sami seumur, teromboq umur, sehat, segar, malem kerja sabi biji jari. Saq sampun ninggal dunie, mudahan saq antih tu, saq solah tu, saq bagus, bekican ni pada-pada tera insyaallah. Sopoq tetkol ibadah dan Allah, surga Allah insyaallah. Al-Fatihah. Naudzubillah minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kari sekali, ya para alim ulama, saq wah hajah, saq ndeq wajah, lebih-lebih al-maghfirlah, Tuan Guru pun sami saq kele boda, ya, al-maghfirlah, Tuan Guru Haji Muhammad Fadil Tahir rahimahullah, juga abah pun tiang, guru pun tiang, ya, Bang Saleh niki, empat Tuan Guru Habibullah, guru pun ajah tiang, ngoneq ajah tiang masih maraq pelungguh tiang. Mudah-mudahan nanti tu saq solah, tu saq bagus. Tenang tandur kubur, but tepadait eraq, iring eraq di bawah ridho Allah, insyaallah. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matin katsirah. Awjadaka badal adam wa ja'alaka aqlan wa hadaka lil Islam wa a'zami ni'matin. Wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingat, ibu-ibu, silakan. Pelungguh sami mangkin umur tebeng siq Allah Taala. Nikmat, kan? Nikmat masih tebeng umur siq Allah Taala. Nggih, bu sehat terage, lueq dengan tebeng umur ibu-ibu, laguq awak nie sakit. Ndeq tao ngiring maraq meniki. Araq malik umur tebeng, awak sehat, laguq atin ibu ie sakit, ie stres. Nggih, stres, ibu-ibu cemburu, nah, sakit. Ndeq tao ngiring maraq meniki. Lueq sehat, pekayunan tendah sehat. Nggih, laguq ndeq ente jin hadir siq Neneq. Nggih, berat entaeq ke masjid, berat dateng jaq masjid. Ndeq tao, timaq jaq rapat, timaq mundang, timaq tenaqan, ndeq mele dateng, kenaq kembeq, mungkin ndeq araq petunjuk Allah. Nggih, pelungguh sami mungkin alhamdulillah. Watak melungguh melinggih di rumah Allah. Baruq leq bale, bu, lueq tawaran-tawaran, selapuq mele tegawe dunie niki, dah. Laguq bau siq perangin, nyampe mangkin sudah di rumah Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Justru dengan dasar niki mangkin pelungguh sami. Surat saq nyampe leq ibu-ibu, syarat memasuki rumah Allah. Ya, kiring hadis saq berombok juluq manfaat faedah. Syarat tedateng jaq balen Allah Taala bu buang saq wikan. Ya, ibu-ibu, buang saq wikanang syarat dengan tame jaq balen Allah Taala. Wah, apal ndeq? Lamun ndeqman adeq saq sampeang, membuah jaq ndeq kaq sampeang. Nih, ndeqman, jelema laki jelas, nini-nini tiang nih. Teman, nggih, wah, sampeang. Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis qudsi, nih, "Auhiya ilayya," manik Nabi, tewahyuang kaku, teperentah kaku, tesuruq. Manik Neneq, manik Nabi, "Ya ayyuhal mursalin, ya akhul mursalin." Manik Neneq kene Nabi, kan? Dengan panggilan nada yang halus, hormat. "Eh, semeton para nabi, para rasul," manik Neneq, tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ya akhul munzarin, wahai saudara tukang peringat." Manik Neneq tipaq Nabi, pelungguh tiang Rasulullah. "Anzir qaumaka alla yadkhulu buyuti, alla yadkhulu baitan min buyuti illa biqalbin salimatin." Ya Muhammad, ceritaq baraq umat, dendeq beng tame jaq mbe jaq salaq sekeq balen kaku, manik Allah. Ni kan balen siapa, Bu? Balen Allah. Dendeq beng dateng, dendeq beng tame, illa biqulubin salimatin, kecuali dengan hati yang bersih, Bu. Dengan hati saq bersih. Napi maksud ate bersih, Bu? Iktikad niki. Iktikad pun sami saq mengakui bahwa Allah bersifat, sifat saq 20 niki bisi tapaq. Apal, Bu? Ndeq sirik. Ndeq taq beduaq peteluq Neneq. Bersiang ate langan sifat-sifat sirik. Yaq peduaq peteluq Allah Subhanahu wa Taala. Ye syarat memasuki rumah Allah, Bu. Saq kedue, bersih ate, Bu, ikhlas memasuki rumah Allah. Araq ndeq ikhlas, Bu? Araq ndeq ikhlas ndeq? Ye syarat utame, kan? Ikhlas pelungguh baruq meninggalkan rumah tangga. Ikhlas pelungguh baruq tu adeq ruen segale kesibukan, Bu. Ikhlas pelungguh sami baruq adeq napi ruen keindahan, kekayaan. Saq siq terepot, sibuk. Jangke ie penyebab lupaq jaq Allah. Ikhlas pelungguh sami. Ikhlas, Bu? Ndeq saq baris sepan man tekah ngerumun kena. Nah, ni keris ate tejuk. Ie syarat memasuki rumah Allah. Ikhlas ate tenang, Bu. Ndeq naraq riaq, ndeq naraq dendam, ndaraq telu ate memasuki rumah Allah. Karena ini rumah suci, Bu. Sisat sebut ke rumah Allah, seharus senugaq tame niki suci. Suci, Bu. Paham, Bu? Ate niki bersih. Ndaraq tujuan mangkin selain siat kembe, Bu, tunas riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq no separuh ibu-ibu berembe ruen aja foto Rahman ni kakak keletih niki kakak. Nggih. Saq mondok leq niki. Sebenarne ni ye, wah cukup niki lah kok iye, wah demen saq serminan saq ndeq kadu kawin sekalian. Nggih. Nah niki lah. Ikhlas pelungguh sami masuk rumah Allah, ndaraq dendam, ndaraq telu ati, Bu. Araq ndeq besapa di serakian ibu-ibu datang? Araq? Ya? Araq ndeq besapa? Nah, ini bersihkan hati. Adin saq mones ati kena ite tame jok badan Allah, syaratnya hati ini bersih. Bersihkan hati, Bu. Araq jaq separuh lueq ibu-ibu, apa cuma sembahyang, lamun ndeq nyambung ndeq serakian, nganak bilang Kemis. Nah, iye bingung tisi. Aing ndeq besapa, lamun nganak, kan bingung tisi. Nah, niki salah sekeq syarat dengan memasuki rumah Allah. Teteh, Bu, perasaan dendam, riaq, telu ati, sombong niki. Kena semakin kuat tame jok masjid, semakin bersih hati manusia. Iye tujuan niki rumah Allah. Yang kedua, ni syarat, Ibu. Ndeq beng tame jok illa bi alsinatin shadiqatin, kecuali dengan lidah yang bersih, Bu. Lidah ladan yang bersih. Napi kena bersih, Bu? Ndeq tuah je nyumpaq, ndeq tuah ngompet, ndeq tuah madu-adu, ndeq tuah pesakit semeton jari siq suare. Masih girang nyumpaq, Bu? Masih? Ngompet berembe masih? Masih? Masih doang ayam, di? Nah, sanike napi roat sebenar. Ye kembe angkaq masih nyumpaq, ye araq rahasie, napa tegah nyumpaq ni? Mudah saq nyampe pengajian no jaq nike mangkin. Di, araq kunci, napa tegah nyumpaq. Piran bulan puase kan? Bulan puase no tebalaq nyumpaq, tebalaq ngompet, balaq madu. Mangkin selesai bulan puase, ye tempedas ruen hasil dengan puase, Bu. Sanggup pendeq miaq pertahanan saq piran kegiatan saq piran. Piran ndeq bani nyumpaq, oh, mangkin selesai puase, ye tempedas ruen hasil saq puase, ndeq bani nyumpaq. Nggih. Ye laguq melet saq ndeq nyumpaq sejelo no, ndeq niniq, Bu, nggih. Niniq, karena sifat manusia kan balen nyumpaq, balen salah. Laguq saq mule piran pelungguh sami nyumpaq 10 kali sejelo, buah tepuase wi, araq-araq due kali wan te nyumpaq jelo no. Kelemaq dang-dang nyumpaq nike bian-bian. Buah. Tetehen baluq julu. Araq meno, Bu. Laguq lamun masih tulak maraq bengan, piran nyumpaq 10 kali, ndeqman puase, ringkas puase 10 kali. Berarti ndeq nyembakan puase mesawi. Ye tujuan, mangkin, ye tetes mangkin, mauq ndeq tingkat takwa nike suat saq puase. Jadi, bi alsinatin shadiqatin, lidah ladan niki dipelihara, jaga. Bersiang, Bu. Demen terlanjur kata-kata salah, bacat, "Astagfirullahaladzim." Saq mule piran pelungguh sami lamun gedek leq anak pun sumpah senak, mangkin jaq petelahan, Bu. Mung gedek lalu, "Astagfirullahaladzim, anak. Subhanallah. La haula wala quwwata." Wana. Maha suci pelungguh ti Allah, ndaraq daye upaye leq kaji Allah, ya, balaq anak kaji gaweq salah. Gedek lalu ndeq serakian, memeno merumun, Bu. Astagfirullahalazim, kakanda, segera, saq toaq meni, tetaq meni nani. Subhanallah, kakanda, segera nani, tetaq meni, wah bedoen tebai. Araq gedek kene meno, Bu? Ndaraq. Nah, nani jaq. Petelah kebiasaan saq ndeq nani, ni kat kembaliang jaq kebiasaan saq teredaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi alsinatin shadiqatin, dengan lidah yang bersih. Artinya, bersihkanlah masjid niki siq suare, Bu. Dendeq leq masjid rumah Allah, ye teompat batur, raos batur. Ye tetaq raos barang saq ndeq nonyaq, ndeq kena. Jangan sekali-kali masjid di rumah Allah. Jangke-jangke Rasulullah dalam hadis, Bu. "Man sami'a dhallatan fil masjidi," sangkaq. Lamun dengah lemaq dengan ceritaang barang telang leq masjid. Ni, barang telang leq masjid sunat langsung doe leq junukne, "La raddahallah." Dendeq beaq dait barang saq telang. Ade telang gantung side tu. Ade puji dendeq mbe dait barang saq. Lamun ye tetaq ceritaang barang-barang tetelang leq masjid. Kena kembe? Allah sangat jenis sudah masjid ni untuk beribadah maraq niki. Andai ye teceritaang usahe leq masjid sunat jawab, "La arbahallah," dijelaskan. Dendeq mauq bati ade bangkrut bae leq usahe masjid. Enggak-enggak tu kanggo saling doe ibu-ibu. Lamun araq dengah dengan raos usahe leq masjid, raos malik barang-barang telang masjid, sunat doe leq julu, dendeq mauq bati leq usahe masjid. Nikilah kebahayaan cara masjid niki, Bu. Paham, Bu? Jari lidah dadan pelihara jaga, semakin kuat tama masjid, semakin bersih lidah dadan. Jarang nyumpaq, Bu. Jarang ngompat, Bu. Jarang ya tersinggung dengan lain. Bu, mika antara dengan Islam, Bu. Sambil dengan Islam. Al muslimun man salimal muslimin min lisanihi wa yadihi. Saran dengan Islam, sampurna Islam nike, saq ndeq uwah bae pesakit batur siq uni. Iye saran dengan Islam nu. Paham, Bu? Bu, ite wah pire dengan sakit siq niki wah. Wah pire kacam ndeq besapaq leq gubuk tuah. Ye kembeq yo ye sakit siq niki doang. Singgung, sumpah, fitnah, padu adu. Walhal muslimin. Nih, dengan saq aman keluarga ndeq uwah sakit batur siq suare. Nih, dengan saq aman malik keluarga ndeq uwah sakit siq iman tu, Bu. Ndeq uwah rampas sadu batur, ndeq uwah tekik tokek, ndeq uwah pengkhianat, ndeq uwah. Nah, kira-kira, Bu, berembe Islam ite ni? Ndeq uwah mauq sakit batur? Ndeq uwah ompat-ompat batur? Ndeq uwah ya iman niki ya perus-perus kepeng hande halal? Ndeq uwah coba perus-perus kepeng semame, Bu? Ndeq uwah? Terus tarik selebar. Ndeq uwah ni. Ah, niki. Iman niki hak bersih. Ketelu syarat, ya Muhammad, ndeq meng tame illa biyadin naqiyatin, kecuali dengan tangan yang bersih. Iman pun perlu dibersihkan, Bu. Ya syarat datang ke masjid. Arti mau bersih, ndeq uwah rampas. Ndeq uwah bait hak semeton jari. Ndeq uwah sembih ruen titipan dengan. Ndeq uwah sembih malik kas masjid. Ndeq uwah sembih kas santren. Ndeq uwah, Bu. Tangan yang bersih. Berembe, Bu, ndeq uwah girang-girang. Bau-bau ape dengan saq ndeqman tendeng lepe. Jadi, nah nikilah syarat memasuki rumah Allah. Manik Rasulullah. Jadi, teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjut, paling ndeq meng tame illa bifarjin tahiratin, kecuali dengan kemaluan yang bersih. Ya Allah, Bu. Kemaluan yang bersih artinya ndeq uwah bezina dan sebagainya. Kemaluan yang bersih, araq, Bu, tame jaq masjid ndeq uwah besoq meneq? Hah? Araq ndeq besoq meneq tame jaq masjid? Ndeq araq, Bu. Ndeq. Justru bersih. Tame secara syariat, secara tarekat bersih memasuki rumah Allah, Bu. Nikilah syarat-syarat. Nggih. La yadkhulu buyuti wala ahadin. Ndeq bae beng tame nani ya Muhammad. Sedangkan araq masih sangkutan kance jari panjak. Araq masih kaitan sangkutan kance jari panjak, kemanik Allah tipaq Nabi. Ndeq beng tame jaq masjid. Karena apa? Nih. Fa inni la'anahu, lantaran lamun tame ie kelaknat. Ma dama qaiman baina yadayya, selame ndeq nganjeng sembahyang leq balen ke aku, ie kelaknat manusie side. Nih, kena kembeq gara-gara Nabi? Gara-gara saq lueq laloq dengan wah zalim, lueq laloq dengan wah kaitan kance semeton jari, nu selapuq tebait, nu selapuq tebait. Pacu jaq masjid, laguq Allah maraq baruq. Ie kelaknat ie. Sampai piran? Sampai kapan? Sampai kembaliang juluq lalo ngendeng halal. Sampai tulakang juluq saling maaf. Sampai kembaliang juluq urusan sangkutan tie, ampoq ie terima amal ibadah. Ie syarat jaq masjid, ibu-ibu. Nyadu, Bu? Nyadu mendeq? Ane muka barang, jaq nyadu, jaq nyadu, dia jauh wah, ane. Padahal dia lelah juga bercerita meni. Anu ni taon saq uning kenu ni lagi kebaca jaq kebelon, ane. Singkat-singkat waktu entah sekediq ni. Ni. Tadi salah skep. Sampai nike syarat masuk rumah Allah, Bu. Baruq demi dateng nike oleh undak-undak nganjeng tejuluq, Bu. Nganjeng tejuluq. Ie kembe nganjeng, bedoe tejuluq, berdoa mohon kepada Allah. Wang bedoe, Bu? Insya Allah ndeq uwah deh. Insya Allah ndeq uwah. Nggih. Napi doe nike? Nganjeng tejuluq leq bebontot nike. Nunas ke Allah Taala. Wah, apal doe nike, Bu? Apal? Napi uni? Tuh? Nunas napi? Rabbighfirli dzunubi. Ya Allah, ampunang dosen kaji Allah. Wah saq dateng leq balen ni care tite. Ampunang dosen kaji Allah, waftahli abwaba rahmatik. Bukaang kaji lawang periak kasih sayang pelungguh. Maraq tan kaji bukaq lawang balen pelungguh. Jamaah laki wah bebase baruq. Inget? Inget deh. Setiap tedateng kena malaikat damping pelungguh sami, tedamping. Allah Taala bemanik tipaq malaikat, "Ya malaikat, coba teleq panjak tiye nani, wan saq dateng uleq balen kaku tie, ie araq kemeleq tie. Lamun tan ndeqman beng, ndeqn mele uleq tie," manik Allah kena malaikat. Nggih. Nah, ie ampun pelungguh sami dateng jaq masjid niki, at kembe ie nunas ampun, tunas ridan Allah, angkaq demi dateng mohon. Rabb, ie tan keja Allah. Nggih. Ighfirli dzunubi wali walidai. Ampunang dosen kaji dait due ibu bapaq kaji. Waftahli abwaba rahmatik. Bukaang kaji lawang periak, ampunan, ridha, kasih sayangmu, ya Allah. Araq ndeq mele teperiak, ibu-ibu? Araq ndeq mele teperiak, ndeq? Ie tujuan dateng jaq masjid, ie nunas ampun jaq Allah Taala. Maraq entam saq bukaq lawang masjid setiap entam enget. Trek bukaq sambil bukaq, "Ya Rabb," base pelungguh sami kan? Ampunkanlah dosen kaji Allah. Wah tedateng leq balen wah. Lamun kuah dateng leq balen pelungguh, tiang ndeq terimaq kaji. Ie ndeq ampun, siapa lagi tempat kaji mengadu, ya Allah? Wah kena meno, Bu? Oh, jangkaq dateng leq balen, ya Allah, bu maq ndeq, ampun ndeq, bu sai kelaiq malik. Tesudut pagah-pagah minta pada Allah. Jemaah laki inget kena meno? Insyaallah ni. Nani ya inget. Ie wah ni juluq, ya, aji masjid tuh juluq nani ya. Pengajian, adab sopan santun tidak masuki rumah Allah. Setiap kapan piran jaq bukaq inget ke ndeq lupaq. Rabb, ya Allah. Aku bukaq lawang balen pelungguh. Bukaang kaji. Periak, maghfirah, ampunan, rezeki saq luas. Maraq entan kaji bukaq lawang balen pelungguh, ya Allah. Ye, demi dateng. Demi tuah nyampe malik napi malik, masih tuntunan masjid. Setiap masuk ke rumah Allah dituntut sembahyang tahiyatul masjid, Bu. Wah sembahyang tahiyat masjid, Bu? Insyaallah, ndeq tuah. Tuah di? Wah. Lamun ndaraq sempat, becat gentiqen. Napi segentiq? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ie segentiqen. Pire kali? Sekurang-kurang sekali, due kali semakin bagus. Nih, Bu, subhanallah niki, Bu. Laeq Nabi Muhammad jelo Isra Mi'raj bedait kance Nabi Allah Ibrahim. "Ya Muhammad, kirim salam ke tipaq umat. Nih, suruq kuat-kuat betaletan tu. Kebon saq siapang ti siq Allah Taala maraq due kali dunie sekeq-sekeq." Nyadu mayah-ayah anak-anak. Kebon siapang siq Neneq sekeq-sekeq tu maraq due kali dunie. Nabi Allah Ibrahim besuruq pacuan tan taletang kebon. Adin saq lemaq demen dateng, wah, entaq penoq padat. Bu, ni jauqang bibiten. Ni jauqang beneqen, base Nabi Allah sempaitan umat pelungguh sami. Wah terimaq, Bu, beneq nike, Bu? Wah terimaq? Ndeq buah. Sama sini kantor dese jage meno taoq. Lalu ketuan laun yo beneq surge saq kiriman siq laeq no. Nih, Nabi nunas, "Ya Nabi Allah, napi bibit tege?" Subhanallah, kuah lolon manggis lolon salaq. Napi ya? Angkaq dendeq kurang tan taletan kebon saq nike sejelo semalam, dendeq kurang 100 tunggak. Sekali-sekali nggak baca, "Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Kredit kan. Menggelah ndeq mauq 100 kali sejelo semalam. Wah, bedeung wah, lolon manggis lolon salaq tu. Nyadu mendeq? Nyadu dalam surge tetu. Ah, ni mendeq nyadu ya. Ni sekeruan si tengah ngaji kena. Ni. Ah, niki dasar sekali. Genti si subhanallah, walhamdulillah. Dan mendua maraq nike Nabi malik. Masih araq tuntutan, Bu. Kendeq lu Umaq pelungguh sami melungguh melinggih beniat iktikaf. Wah beniat, Bu? Napi ngan iktikaf, Bu? Hah? Napi kenen, Bu? Akedot seberaq te nani. Aktokol seberaq te. Baruq ajin tokol doang niki demet sogol mangkin maraq baruq sogol dalem tian inaq mones dose salaq tibe, Ibu. Ndaraq dose mangkin. Baruq ajin tokol doang. Nih, ampun, nikilah salah sekeq. Ya, dong. Leq masjid mangkin. Masjid niki araq paspam ndeq? Araq paspam kandang masjid? Araq paspam niki? Paspam masjid araq ndeq? Ndaraq? Araq ndeq? Ndaraq. Paspam. Nggih. Sai jari paspam masjid niki? Malik Nabi. Al muazzinu huwa hajibullah. Saq jari tukang-tukang ngebang niki, ie terekeng jari paspam, penunggun rumah Allah. Ndaraq pasen kanda baruq. Sekarang ndaraq tukang ngebang te. Nggih? Ah, ie kene paspam. Yu'ta bi kulli azanin sawabu alfi nabiyin. Sekali doang ngebang, sekali ngebang, tebeng pahale siq Neneq maraq pahale 1000 nabi. Tukang ngebang. Subhanallah. Ya, dong. Sekali ngebang maraq pahale 1000 nabi. Saq jari paspam. Penunggun rumah Allah. Nih. Nyadem ndeq? Yakin? Nih. Adeq saq sayan yakin leq ngebang. Aran jaq ie sulit dengan ngebang mangkin. Ngiring saq wah atas-atas titel gelarne jaq. Wah S2, S3, jaq ndeq mele ngebang. Wah benanggep ndaraq laloq pegawean wah ngebang. Remeh gati siq nanggep. Usah ngebang, saq angkut-angkut, wah embuh kire sepeleng. Wah nyambung embuh. Ie saq mele ngebang, walhal niki gajin leq Allah Taala. Sekali ngebang. Ndeq neman malik tesaksiang siq selapuq batu kayu niki jari saksi di hadapan Allah. Nggih. Tukang ngebang, ie aran paspam, penunggun rumah Allah. Sekali ngebang, tupang siq Neneq, maraq pahale 1000 nabi, malik Nabi. Nggih. Sai jari menteri malik niki? Imam kene. Nggih. Wal imam wazirullah, saq jari-jari imam leq masjid terekeng menteri. Jari menteri Allah Subhanahu wa Taala. Yu'ta bi kulli salatin sawabu alfi siddiqin. Sekali jauq dengan sembahyang sekeq doang, tebeng pahale maraq pahale 1000 dengan siddiqin. Coba bayangkan. Ie pahale imam. Ha, jari menteri. Laguq dengan syarat menteri ndeq korupsi. Ndeq. Lamun korupsi menteri dunie mbe tipaq? Bui taoq. Oleh RT sembarang korupsi. Oh, bui doang taoq. Lamun menteri akhirat lemaq dengan jari imam, imam leq masjid, mbe taoq bale lemaq nerake lamun korupsi. Ya, lueq imam korupsi, ya, lueq. Berembe tan korupsi? Ah, biase leq papah terawih tu, lueq lalo korupsi tu. Nabi kena korupsi. Lamun kanti makmum ndeq mauq bace Subhana Rabbiyal Azimi, Subhana Rabbiyal A'la, kabirang ndeq bace, selapuq ndeq bace, siq jelap laloq. Nih, ie aran korupsi. Nah, lamun korupsi berembe? Lemaq jamaah. Dan mentuah kiamat, tarik tepade berangkat jaq padang mahsyar nike. Jauq amal sembahyang, puase, api jaq wah gawe, beriuk rate-rate pade jauq jaq lapangan. Demen wah dateng leq nike lemaq, nggih, demen wah nyampe, pahale to begunung-gunung, ibu-ibu. Pahale subhanallah, subhanallah, begunung-gunung. Araq saq ndeq wah membace leq dunie, bender leq lapangan mahsyar lalo boyaq pahale subhana rabbiyal azim ndeq naraq. Semarang pun teleq, namun nie, inaq semene, inaq semene. Semarang pun teleq malik, namun ndaraq namun nie. Akhir bingung, ya embe tao pahale subhan kadin aku seni. Bedait kance batur, ape jaq boyaq? Yuk pahale subhan no aku ni embe tao ndaraq teleq tie-tie. Ah, tie namun nie, namun nie. Sang ndeq muah bace jage, oh, ni tekene siq batur saq bedoe. Saq bedoe pahale. Ndeq uwah laeq. Aran mamaq mule uwah bace pasti yaq ti pahale. Saling ketuan, sai jari imam laeq. Ande naq katuan, ke Ustaz Haji Bukri. Langsung. Ah, nie laeq jari imam keto. Oh, coba ie boyaq meno. Ah, langsung teboyaq imam, sai saq jari imam teliq niki. Bedait kance imam, yoq ie kembe ape aran? Sangkaq ie no pahale subhanan no ndeq naraq aku ni. Mbe pahale kabilang ke jari ni, tie-tie kan bedoe doang ie. Bite ndeq naraq. Yo sangkaq buaq angkaq aku am ketua. Ya, ain ke side jari imam telaeq. Nah, tu lain pelai gaq. Kan side jari imam telaeq. Angkaq si mansa aku jari imam buaq ni angkaq aku yang pete. Aoq, laguq ndeq bau bace naik side becat laluq naik tu. Guna ni dikebili nani aku ndeq mau ti. Begejuh ndeq, wah kebim sempat laeq unin imam. Laguq ndeq mele bace. Ndeq ndaraq sempat laeq si becat laluq. Demen tebesiaq leq nike lemaq teperentah Jabrail. Ya Jabrail, tebagi gitaq tiap besiaq ente. Mantik neneq. Dateng macam, yo ape jarak ni agak tilem begejuh. Angkaq pahale subhan ke dinaraq ni. Yo menu sangka meti dong besiaq. Au ni jari imam kelai. Saling debat. Debat. Ya Allah, ndaraq mele kalah ni. Lamun ndaraq mele kalah, mele kalah. Baitang menteri tie lim. Mun tesendukan lim tembaga jahanam. Mun serebet niki, Bu. Tret, tegoham, senduk. Ye kenan al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim dalam ayat Yasin kan. Tetutuplah niki nama. Tret. Nih, bibih menteri wah tetutup. Ya makmum berembe, rakyat berembe, tutup masih mereka tetutup. Tret. Ha, nih, angkat ti tempat pada begejuh bahasa malaikat. Nah, ni wah tetutup, ya Allah, mu berembe tek ada ni, boyang saksi. Sai benar tu. Teboyaq saksi lemaq tu jemaah. Ape bah saq benar imam atau haq benar makmum? Tadi sai jadi saksi, ya Allah. Ai imam tutup. Ye kenen. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Bu iman tejari ngeraos. Berandangan tu imam kance makmum. Mulai ngeraos iman imam. Tetun ya Allah unin iman. Ndeq uwah beng sempat makmum bebace laeq siq becat laluq imam. Unin imam, unin iman imam. No, unin iman makmum. Ye wah unin nganjekaq. Sai salaq jari. Imam tu makmum. Imam, imam jadi saksi. Ah, ndeq kanggo sekeq saksi harus due. Ni taek nae malik. Wa tasyhadu arjuluhum nae malik. Tetun unin nae imam, beketer doang laeq imam ni miling gaingkah. Ni, ah, ye wah unin nae makmum malik. Bumbil lemaq nangklis. Ni, benar wah imam niki korupsi. Ni, nah, nu ye pengadilan saya lah. Laguq lamun tetu imam wah bebace, laguq makmum nakal, lalu biase sediah nanti imam yang rukuk tanya Allahu Akbar ni kan. Ni. Wan saq bace ayat kita kena Allahu Akbar kan ndeq mu bebace, tebing sempat si imam. Imam, iman imam bejawab, "Ya Allah, laeq buk beng sempat." Tetun unin iman makmum, laguq nie ndeq mele bace. Nah, tu lemaq tan pedas ruet saq korupsi jari imam dait tendeq. Dan meno keruan baruq korupsi, langsung, "Ya Allah, ya kembeq nane ne." Bait pahalen imam tie, buk beng tie, makmum saq ndeq wah mauq bace kabirang tie. Mulai tentur pahalen imam. Mun saraq pahalen adalah imam. Tebaik doang meni. Wah, jajah doang ini naq masih kan. Dan meno abi pahalen imam niki malik. Utang temasih lueq mamun beman mau. Ah, kamu jangan dia mau ane periak le imam mau abi ti apa nambait mal. Andi kemele dia mau aku. Dateng laporan, "Ya Allah, ya Allah, dia bilih dia mau." Bait dosen makmum tie nani. Dia bejek-kejek menteri setie. Bi tebait dosen makmum sandeman mau bagian baru bun lembah si dengan jari imam. Ni, ape doang bedoe ni, Imam? Dose doang bedoe. Jamin dose doang, teperentah malaikat Zabaniyah, gari, betorosang gari. Jamin wah keruan ya tegari, bum tebebeleq ibu-ibu. Berembe ukuran kebeleq ete? Andai maq lampaq di tunggak toaq jak potong toaq, 700 taun. Ndeq man tutuq, siq beleq saq jari isi nerake ne. Nyadem, nyadem kire-kire. Tepebeleq jari isi nerake ne, siq ruen kebeleq, andai maq lampaq di tunggak belung, jok potong toaq 700 taun. Aneh. Nyadung kira-kira. Aneh mau nyadu, jaq nyadu dia jaq wah, aneh mau pas cerita. Lalu lah ya kelapa dia. Imam maraq baruq gaji leq Allah Subhanahu wa Taala. Imam. Nah, selanjut. Dening jaq mangkin tukang bank niki leq masjid. Ini penoq kancam bersembahyang berjemaah niki. Pire sap? Lueq. Ingat. Tukang bank cerita baruq ni. Sayyidina Abbas tiring siq sahabat-sahabat saq lain. Nyengke te leq Masjid Taif, tiba-tiba ngebang lah tukang bank. Demen ngebang Sayyidina Abbas enggur nangis jangke bih basaq serban. Demen seremenang Sayyidina Abbas saq nangis, saq lain milu nangis selapuqan. Nangis tengah bang. Demen ninggas ngebang, saq lain beketuan, "Ya Sayyidina Abbas, pisaq Nabi," base. "Anu biase dengah bang aku. Biase dengah bang. Laguq ndeq kuah nangis. Laguq nani je siksa teleq nangis side dengah bang nangis. Wih, ampuk milu nangis. Ndeq ntan anu pun tangis, pokok saq milu nangis. Nggih, pokok saq milu nangis. Boye kembeq jaq ni angkaq nani demen ngebang bun terus nangis." Bun bejawab Sayyidina Abbas, "Lau ya'lamun nas ma yaqul muazzin mastarahu wala namu." Nih. Ande-ande ndaq tetu nenaon manusie unin dengan saq ngebang tie, base Sayyidina Abbas. Mastarahu, ndaraq ie istirahat, wala namu, ndaraq ie tindoq tedem, side tunggu bang bun gelan jaq masjid. Ande ndaq tetu-tetu nenaon manusie, unin tukang bang setie. Ibu-ibu, kire-kire naon mendeq? Naon mendeq? Adeq sandeq baraq kena lamun wah taon jaq ndeq ka baraq kena. Deh. Ie ampun ndeq mele dateng barang tempuh no, si kembeq ndeq nenaon. Amun ndaq tetu-tetu wah nenaon, jaq pasti ndaq dateng jaq masjid tempuh. Ni mamiq kire-kire naon ndeq? Dah? Mau taon jadi semel dah cerita kena. Dah? Ah, menonjak lanjutan. Damin maraq menike. Base Sayyidina Abbas bejawab soal ini. "Akhbirna ma yaqul muazzin." Mun meno, cerita mai. Ape ni saq ngebang tie? Baraq mai. Langsung Sayyidina Abbas, oh, melem taoq. Iza qal muazzinu, Allahu Akbar. Oh, nyeken saq bebase, beruni tukang bang kena Allahu Akbar. Apa kena? Ya masyagil, tafarraq lil azan. Wa urihul abdan, wa taqaddamu ila khairi amalikum. Ie kenen base. Apa kenen jero nami jamaah? Demi kena Allahu Akbar. Eh, dengan saq sibuk repot. Ya masyagil, uni tukang bang. Eh, keluarge saq repot, sibuk, lali lengah. Ie kenen Allahu Akbar. Tafarraq lil azan, hentikanlah pekerjaan. Petelah juluq tie. Nih, petelah juluq tie. Wa urihul abdan, petelah awak baden ndeq pesu. Aden ndeq lumpuh. Petelah. Telah juluq. Nih. Wa taqaddamu ila khairi amalikum. Serempak, segerakanlah perbuatan amal ibadah sesolah. Untuk jadi sangom lemaq, becat, becat, becat. Kire-kire jemaah laki wikan mendeq mangkin? Nih, ande nyengkem tambah mangkin, ngebang terus. Petelah tie juluq bareh, pati epen saq bem bangket bum tambah tie juluq. Wah dateng tu perasaanmu, Yui? Jemaah laki? Kem nambah kan? Tukang bang, Allahu Akbar. Artinya, ya masyagil, dengan saq repot, saq sibuk, saq lali, tukul, momot, momot, lengah, lengah. Tafarraq. Hentikanlah. Kosongang pegawean. Pati dengan saq bem bangket pun tambah putih. Nih, kire-kire jemaah laki paham ndeq? Saq repot si sampi, pati juluq tie maeh, saq bem sampi tie. Sampi sebut piaq jadi kebanggaan jamaah. Jamin wah keruan corona piran enggak jadi usaha batur ngarap. Baruq tebeng bijen sampi doang, mun ndeq bejumat. Baruq bijen, ndeq mandaq bapaq, bapaq sampi. Baruq anak kendon bedoet, ie penyebab manusie lali sembahyang. Asar made, jelo Jumat made, baruq sekeq doang sampi, ndeqman due. Ndeqman due. Baruq tebeng bangket lime are doang. Ie penyebab manusie lupaq jaq Allah Taala. Ie saq tempuh siq tukang bank, taperak. Maeh patiq neneq saq bem bangket tie juluq maeh. Patiq neneq saq bem sampi tie juluq maeh. Patiq neneq saq bem anak tie maeh, ibu-ibu. Lueq ndeq sembahyang kan gerah anak. Wah, ie sembahyang, nangis anak. Ndeq sembahyang kan? Wah, ie sembahyang, bareh, araq doang. Kale malik si meriap, kale si napi juaq, mangkin tukang bank, Allahu Akbar, jelap, petelah, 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 pegawean, petelah. Petelah meriap juluq, patiq neneq saq bem nasi yang periap. Petelah pegawean juluq. Lepas, andeq semame juluq tie. Ni, patiq dengan saq bem semame tie juluq tie. Lepas senine juluq tie. Dengan saq lasi senine. Araq ndeq bani jaq masjid, silih si senine. Cemburu senine soal. Tapi lepas, lepas. Nyadem, Bu. Ye kenan Allahu Akbar. Hentikanlah perayaan. Ndaraq mele dateng malik. Ape dia malik? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu li man fis samawati wa man fil ardi. Nih. Yang besaksi aku nani, uni tukang bank. Isin bumi, isin langit, penduduk bumi, penduduk langit. Eh? Uni tukang bank. Yashhadu li indallah yaumal qiyamah anni qad da'autukum. Lemaq tuli hadapan Allah Taala. Selapuq isi bebilang jadi saksi, yang saksi akan. Entan uah pade empuhem laguq ndeq mele dateng. Nyadung. Angkaq lamun tepiaq jari tukang ngebang, beketuan julu. Aoq yang piaq jari muazin, tukang pesila. Dan memang piaq mele mendeq ya dateng tepesila. Wih, lamun maq nyerang maq pinaq doang mun ndeq dateng jaq kan lile entan menyilaq di sini tepati. Menuah ngebang. Nih, ketuan julu. Lam piaq ji tukang bank. Kire-kire melem ndeq laun demek datang. Ndeq mau leq kute jemaah, jemaah leq nike napi ni. Laeq ampun iniq dengan taek leq sembahyang jaq masjid, gare-gare balik ke bank. Ben balik ke bank. Angkam kene balik kene. Aoq kan kelemaq subuh saq mule ni dengan ngebang nu kan. As-salatu khairum minan naum saq mule. Uah jangke seumur idup ngebang kene meno di dini datang. Kadeq ndeq balik. Ape ndeq balik? An-naum khairum minas shalah. Uni kan. Nih, saq mule kan aneh, semeton jari aneh sembahyang lebih bagus daripada melekoq be tedem. Ye kenen as-salatu khairum. Laguq ndeq mele datang, payun balik. Aneh, semeton jari tedem lebih solah daripada sembahyang. Araq saq ngerti sekeq due. Ya ape tu ni ngebang? Aneh-aneh, salaq uni ngebang tu. Demak tunjang. Pelai lalu yaq masjid, kan lalu padat tukang bank. Sehingga saq kene, "An-naum khairum minas shalah," kan? Tendo wane solahan daripada sembahyang, kan dia kene. Ni amule kan? As-shalah khairum minan naum. Datang tu, "Sai ngebang baruq?" "Yo, sai lain mun ndeq aku," ni tukang bank. "Ya ape jari ngebang?" "Yo ape sih mendengah meno?" Angkaq nani cuma ketuan ni ngebang. Sini, yo meni-meni baruq. Araq meni tanyuq nani. Mait sembahyang bejulu maeh. Bareh ingah sembahyang, ye toq ketuan. Ye kembeq akan meno ni kebang bareh. Ngomaq siliq, burung tesembahyang jari. Kumpul batur Semarang sanu datang. Ya, itu sini doang selapuq. Sini. Melilaq doang. Paran baruq tame Islam, meni tame ngebang. Nih. Demen selesai ngebang, aoq nani. Ya ketuan ape sediaq baruq ngebang kene meno, tao-tao ndeq. Angkaq ape ni baruq? Ya, lamun saq biase kan as-salatu khairum minan naum. Betaun kene, sangkaq ie sediq taun kene, neni uni tu ngabah. Oh, karena solahan aneh semeton jarian. Sembahyang solahan dot maq tedem baik, ie saq biase kan. Laguq baruq, ie lupaq matur sedia. Ie kembeq. Baruq bembalik kene an-naum khairum minas solah. Betaun kene, ya, ie ndeq mandai kene. Oh, bom suruq dengan tedem solahan, dait sembahyang. Kan salaq jarine. Hau ni, Pak. Oh, menurut aku, ie wah bang paling solah neni. Uni tukang bang. Bila diri maksudnya. Ie paling solah. Angkam kene ie paling solah kamu baraq marti malu. Au. Ie angkaq taun bang ni solah, laeq wah baliken. Ie angkam kene solah. Au. Wah pire taun piaq jin tukang dem mele sogol. Bunani wah saq balik ke bang ie taun sogol. Berarti ie bang ni solah. Nah, ni tetep wah ngebang kene meni. Mau tidak mau harus ie, ie aran bang solah ni. Kerang diriq manin. Ie udah sogol, tadi sogol nanya lilet tadi. Ie ni nak ngebang tetep. Ie udah geroh batur sogol. Ie udah niniq sogol ni. Ah, bener apa? Demikian asyhadu an la ilaha, yashhadu li, yang bersaksi aku. Man fis sama atau man fil ardi, si penduduk langit, penduduk bumi. Ni, yashhadu li. Indallah yaumal qiyamati, lemaq jadi saksi di sisi Allah, di hadapan Allah. Anni qad da'autukum, wah kempuh. Buk piaq ji buk jalanang, buk patiq, buk kempuh. Laguq ndeq mele dateng. Ie kenen asyhadu an la ilaha. Paham ibu-ibu? Kire-kire laun lamun ngebang sanggup ndeq? Pertelah pegawean. Lepas. Lepas. Inget sabit pegawean Allah. Patiq julu Allah. Eh? Jadi bu, ndaraq mele dateng malik. Apun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yashhadu li al-anbiya kulluhum wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ajmain. Nih, ya besaksi aku ni tukang bak. Si seluruh para nabi, para rasul. Bom taun keleq nabi nu ibu-ibu? Pire keleq nabi nu, Bu? Ya? Pire keleq? Lain. Rasul aran saq nu. Nabi. Pire keleq nabi? 100. Ie jadi saksi kelemaq di hadapan Allah Taala. Anni qad akhbartukum fi kulli yaumin khamsa marratin, aku wah kempuh. Sejelo semalem lime kali kempuh. Laguq ndeq mele dateng munin. Ie kenen asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ie besaksi aku ni tukang bang. Si seluruh para nabi, para rasul. Lemaq di hadapan Allah, wah lime kali kempuh sejelo semalem ndeq mele pade dateng. Aneh. Kire-kire ibu-ibu? Rapat-rapat masjid lamun tempuh baream dateng ndeq? Eh? Aneh sok kamu tanggung jawab yang buah kebarang aneh. Laun doang, lemaq doang ketuan pire araq ruen lebih sembahyang berjamaah tu ni ketuan lemaq lamun mele tu boyaq kemalik ni. Lamun kene araq jaq nyebakat mah ni. Berarti nyadom dong pelungguh sami. Mun kene maraq bengan doang, Pak Ustaz. Oh, baju kedok doang selapuq jari. Ah. Ani bah. Ndaraq mele dateng malik. Ape yang uni malik tani? Hayya 'alas shalah. Uni ni kan? Napi kenen hayya 'alas shalah? Ni. Hayya 'alas shalah. Innallaha qad qama lakumuddin, faqimu. Maeh. Angge Allah Taala piaq agame Islam. Allah Taala pinaqang ite pade agame, faqimu, mari kita tegakkan. Sebarluaskan, pertahanang maeh. Ni, tampaqang maeh ruen kekuat. Pelihara jagaq maeh agame ni liwat sembahyang berjamaah. Ni. Becat pade maeh ni kamu ye kene hayya 'alas shalah. Neneq pinaqan agame Islam ni. Faqimu, mari kita tegakkan. Pelihara jagaan maeh lewat sembahyang berjamaah. Nyadung. Ni, aneh. Kire-kire ayahanda tempuh bareh. Dateng ndeq? Aneh, nani jaq berat, Pak. Aye kena bang-bang apa. Daraq mele dateng malik. Ape unin temalik unin tukang gang. Ape unin malik yang ngempo ibu-ibu? Hayya 'alal falah. Nabi kena. Hudu fi rahmatillah. Nih, becat pade dateng meh tamaq diriq jok kelompok dengan saq menang. Falah biuna menang. Dengan beruntung, dengan lulus lolos, dengan bahagia, dateng maeh liti bait bagian meni. Minal huda, petunjuk Allah, wat siapa meni. Dateng seberaq doang. Nih, ye, seluruh hikmah sembahyang jamaah. Lime kali tempuh ite sejelo semalem. Kena peluru samin ki sabut hadi dunie niki. Nih, neneq ontak wikan. Oneq leq araq subuh dan tao ndeq nyambung waktu niki kance zohor. Bareh demen araq zohor, masalah pelungguh sami soleq subuh sabut hadapi mangkin. Leq keluarge ndaraq dengan ndeq araq masalah. Masalah anak, senine, selakian, macem. Ye saq demen dateng zohor, becat panjak dateng manik neneq. Becat dateng yaq beng petunjuk jalan keluar, habung hadapi tie. Wah saq taon masalah dateng seberaq panjak leq tie jaq aku manik neneq setiap waktu ite tepanggil insya Allah Taala. Sabung hadapi tie penyusah tie ni jalan keluar. Yaq kebeng ni jalan keluar. Yaq kebeng petunjuk ni. Ni. Iye ampun tempuh ite, laguq ite semakin jaoq to leq Allah Taala. Nyadem, Bu? Nyadem? Kan namun dalam sembahyang kan hubungan kance neneq ni. Iye tetaq sembih lapor segale kebutuhan kate. Lapor ape kemeleq ite. Iye tetep belapor dalam sembahyang. Nyadem, Bu? Becat, sai mele menang, sai mele lulus. Sai mele tuntas, selesai, dateng, dateng. Iye kah, hayya 'alal falah. Laguq mene bait beras ape ni, Pak? Beras tebeng-beng. Rezeki. Oh, anak men, adeq saut anak tu, bah. Pelai gelen takut ndeq mampu. Kepeng ape, nah, leq pos. Ni, ni lalo bukaq lawang pos, ni man-man ngasih, lalo bukaq. Takut ndeq mauq. Coba HP makin pelungguh. Ni, demen muni doang HP, engkau sembahyang, kawen sedaq sembahyang, lalu serokot. Makan-makan, timbaq, halo, halo, nagih. Halo, nagih nu tiup. Lamun Allah Taala panggil pelungguh sami jaq mut sepelean. Dituah putih perhatian. Nikilah salah sekeq. Maksud bang baruq. Nyadem, Bu? Ndaraq mele dateng, ape unin malik? Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Hurrimatil a'mal qabla shalah unin. Haram pegawean setiap pade tukang bang. Haram lamun ndeq besembahyang. Mun ndeq betelah tie, haram habung gawe tie. Ndeq meq rahayu irup, wah. Ndeq meq tebeng berkat usahe. Ndeq meq tebeng berkat ape sebab gawe tie, haram tie. Lamun maq ndeq betelah juluq. Mun ndeq sembahyang. Ha, ni. Kena. Ingat ibu-ibu, ingat. Ndeq tape harus piaq jaq masjid. Pelungguh ibu-ibu, anu tebalaq jaq masjid, saq bajang enges-enges lalo no. Ndeq. Tebalaq, ento jari masjid muleq leq bale. Sesangkok di dalem bale masih berbede aji. Masih belian palem dalem bale, ibu tem sembahyang side. Kecuali saq bengkok-bengkok, ie saq sunatang jaq masjid ibu-ibu. Ane selame maq masih araq baun kadu kawih jaq. Bu lebih bu balu. Lampaq leq bale misalne ketat, tengkok salatan sejadah tetengkok, ni beketat. Imam bareh salaq lain ayat. Kenaq bebalu leq buri. Ni, tulungan lain angen te bareh. Ni. Ni. Artinya demi mengabang lepaslah pegawean, Bu. Berudu sembahyang tu dalem bale, ndeq sangkok. Saq tesunatang sembahyang jaq masjid jamaah laki, leq sembahyang perdu. Ni. Jamaah laki sembahyang perdu sunat sugul jok masjid. Leq sembahyang perdu. Lamun sembahyang sunat jaq ende ngasiq jamaah laki, bagi balem. Dendeq piaq balem jari kuburan. Angkaq lamun jelo Jumat, lamun sunat jaq bale, sembahyang sunat saq mule. Ingga sembahyang sunat, ingga sembahyang Jumat, oleq bale te sembahyang sunat. Laguq kan ite lamun dateng bale ndeq sembahyang sunat. Nah, lamun lakar ndeq gaweq jaq, nanti masjid to gaweq aneh. Ni, lamun ndeq gaweq leq bale jaq, sembahyang. Papa sembahyang sunat. Kena lamun masjid tempat julu sembahyang sunat, baru mulai jaq ribut. Ada bayanti jaq, nanin. Pada udah jelo pacu tie, sembahyang sunat. Araq doang bekemi-kemi. Jamin lebih dua rakaat sembahyang sunat, jaq araq doang. Ampun sembahyang sunat, bale toq gaweq. Ndeq araq dengan ketawa. Berembe-rembe bale. Ikhlas. Enggak terjadi sembahyang sunat malah kan jelo Jumat. Tahiyatul masjid kan. Ndeq neman tepeng di guluan sa Allah Akbar. Kadang-kadang tame isin ni lawang. Allah, sembahyang tahiyatul masjid. Coba bareh jaq tame balu kali tame ndeq naraq dengan jaq ndeq nuh sembahyang sunat tahiyatul masjid. Jelo Jumat doang tu rajin lalu. Allah. Ndeq neman tepeng ngajeng masa Allah. Papah jelo Jumat. Berarti ndeq semalendeq jelo batur. Bareh jaq ton tame lito-lite jaq masjid. Ndeq nuh sembahyang sunat. Menulah kadang-kadang ini gitu. Nih, jari lepaslah pekawian. Ye kenen Allah. Ndaraq mele mati malik. Apa dia? La ilaha illallah. Apa kena? Ni amanat Allah sembahyang ni. Saq tetawarin laeq gunung, langit tu nak tekoloq ni, sembahyang langit ndeq menerima, takut kaji daun hianat leq sembahyang, ya Allah. Gumi saq beleq-beleq tau nak teserahin ndaraq menerima. Ya Allah, ndeq kaji sanggup laun hianat ke laun. Mun ite tentekoloq ni, ni tukang bangsa kocet lemah lumah. Tah tepanggung amanat leq ite. Buq mungkuah baraq jaq aneh melem jaq gaweq nani mungkuah baraq ndeq jadin kari-ari bangke oros munin. Aneh mungkuah baraq jaq aneh melem jaq uwah ndeq jaq uwah kan. Kari-ari kene. Ye kene la ilaha illallah. Nyadu bang. Lamun wah taun kene jaq insyaallah. Sekurang-kurang ndeq jaq pelai jaq masih lepas pegawean, but sembahyang, leq bale, leq wakap, leq bangket, mbe taoq metu. Ndeq nape harus maq rarat bejek masjid kena keadaan tite senikan, renggang taoq di masjid dalam keadaan sibuk, laguq lepas kesibukan, ndeq osoq taoq tosoq taoq sembahyang, selapuq-lapuq gumi ente jadi masjid kan. Be, taoq iyelah maksud hak ngebang teprenget baruq sowong lalet maraq. Nah, tu. Becat, baik petunjuk. Nggih. Laun ceramah, laun azan dengan azan masih tuan guru ceramah. Nah, ingat. Apik. Aoq laguq nani dengan nyengken ngaji, sebagian pendapat ulama, lamun kebenaran saq nyengke lalo bicara no perdu ain. Perdu ain. Ket bicara berembe tatak sembahyang, ket bicara puase. Bu ye sim telat ande ndaq sembahyang. Nggih? Ye simaq telat ande jawab bang maraq baruq, ndeq tesalaq, ken saq pade-pade ntan saq but bicara perdu. Kenaq Nabi laeq lalo Isra Mi'raj, jemaah. Taun entun leq langit tiga ndeqman araq subuh, waktu subuh. Ndeq sembahyang subuh Nabi julu. Nih, piran mulai sembahyang subuh? Laun leq Zohor, kenaq ian berajah julu. Ian tajah julu berembe tenaq gaweq. Justru pelungguh sami mangkin, nih, ndo dede sembahyang julu, mun ndeqman taun berajah julu. Tat berajah. Bu iye penyebab misal julu, ya hanya ketelatan sembahyang, papah niki insyaallah ndeq jari salaq. Laguq lamun bicara barang sunat, dong bicara wah ngebang, jangke wah gen anu jaq salaq. Nih, alaq masih timat jaq lali lengah kena yang jadi contoh baru malah baru. Nah, dalam sembahyang memang ni tempuh kan, ia tetap dia lalu. Ia temak nginde jaq neneq. Ingat ibu-ibu. Di dalam sembahyang, salah sekeq, araq pire tet bedoe dalam sembahyang, ibu-ibu belum ketawa. Wah mapal. Aruan ke ndeq angkane mun ndeq apal jaq. Agai sampeang keris, agai uliq ni wah, ni wah, jam pire ni wah. Jam pire kan? Eh kan. Kali ni doang sampeang. Dalam sembahyang kan enem tot nunas leq neneq jamaah. Enem. Demi kena Allahu Akbar, Nabi selalu bemanik ajah. Doa pun pejulu. Demi kena Allahu Akbar, langsung nunas, "Allahumma ba'id baini bainal khataya, kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib." Wah baca ibu-ibu? Jamaah laki berembe? Di luar. Apa kena, "Ya Allah, jauhang ke ile dosa, ya Allah, maraq kejauh peserapan jelo saq kance penewan jelo." Allahumma naqqini minal khataya kama yunaqqas saubul abiyad. Bersihang kance dosa, ya Allah. Maraq entan kanji saq bersihang kiring putih saq bakaci. Sesembong semaq. Bersihang, ya Allah. Allahumma ighsilni minal khataya bil ma'i was salj. Bersihang kance, ya Allah, siq aiq. Ni saq nyet, saq mones, rahmat saq pelungguh, ya Allah. Baru kena kabirah. Doa. Terus malik tan saq paling pol doa tite, kem saq antara dua sujud tu kan. Bu maraq ruan dengan dibutuh ruan tite kan. Dinoh baca separuh. Antara dua sujud kan apa betunas pertama? Rabbighfirli. Ingat dua ibu apak tu. Pelantung tu. Selet tina amaq tu. Wali walidi, ampunang dosa kaji Allah, dait ibu bapak kaji, ya Allah. Rabbighfirli wali walidaini. Ya Allah, ampunang dosa, ya Allah. Lantung dua ibu bapak kan. Baru sambung warhamni, periak uleq kaji Allah, periak. Saq balu-balu segerah aja ketawa mati dia merariq. Periak, ya Allah, periak, ya Allah. Warhamni. Sai ndeq mele teperiak? Ndaraq. Ite selalu butuhang periak. Betunas kan dalam sembahyang. Warhamni, ya Allah. Periak uleq kaji Allah. Wah kena warhamni, napi balik tu? Ndeq. Wajburni, tampel, tempel, tembel, kekurangan kaji. Aku cukup poh ibadah kaji Allah. Enggak eta batas kemampuan kan. Wajburni, tampel, tempel. Aku cukup, ya Allah. Oh, ya Allah. Betindih tu. Warfa'ni, malik tu di dunia dengan kejel pangkat. Pangkat-pangkat berbondong-bondong kejel pangkat. Warfa'ni, angkat derajat kaji Allah. Lebih-lebih akhirat, surga saq paling atas. Uleq dunia mangkin pelungguh sami warfa'ni, ande maq jari RT jemaah. Warfa'ni, angkat ya. Segerah ka jari RT, RT runtuh. 2 tahun, 3 tahun, mele jari kadus. Bau saq doyan korupsi, ande ni, ande ni sidi. Ni, bau saq doyan kata korupsi, misah. Warfa'ni kena. Wah, jari kadus malik warfa'ni, ya Allah, segerah ka jari kadus dong bertahun-tahun melek yang paling desa malik. Warfa'ni dong ni pelai. Apapun warfa'ni, warfa'ni. Laguq maraq ulun dengan dibutuh ulun tite kah. Ninoh baca. Bisa taluq unit menongok bangkah. Pecat sembahyang. Angkaq bisa taluq, wah lancar ke sini, lain gawe uni. Wah lah tempuh baru pecat panjang, apa masalah pecat? Warfa'ni warzuqni, tunas rezeki kan. Dalam sembahyang tunas rezeki. Warzuqni ya Allah, ican ke rezeki Allah. Araq bun taon-taon rezeki ayah dah. Araq taon-taon rezeki kendaraq. Sim sandim taon sangkaq ican kaji rezeki. Wah, dini bu perituk, bito rezeki kaji Allah. Lamun leq Bangket, adeq jari petani. Lamun leq peken, adeq jari pengusaha. Lamun Malaysia, pemodok gampang ke Allah, datang ke Allah. Beng kaji rezeki Allah. Tutung tinding. Salak antara sujud. Buan tenu malik. Apa modal dengan pide rezeki kan sehat. Wa afini, sangkaq tunas. Wa afini, pesehat kaji Allah. Adeq sehat zahir, awak sehat. Batin kaji Allah, adeq sehat. Apa arti awak tentang sehat, ibu dan batin ni sakit? Mokoq-mokoq cuma lagi you stres, di tukang ojek. Ini memilih ojek? Ayo milih ojek dengan stres, ndaraq. Jadi tunas, adeq saq sehat zahir batin. Baru wa'fu anni, maafang kaji Allah. Tu tentu tunas, laguq ruan tite maraq ruan dengan dibutuh ruan. Teh, cek, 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 cek. Ya dong, niki adalah satu tujuan-tujuan di dalam ibadah ibu ni masalah bang saq baruq. Ane lamun cerita ibu inget demen dengah bang, subhanallah, datang panggilan Allah, lepas, oh ya pati epeng ke jero mae, saq bek makanan, saq bek anak, bek sampi jaran, bek motor, bek apapun sidaq belum sami lepas. Paham? Aneh niki wae entah kebian bedik beni udik mari. Deh. Mudah-mudahan saq araq faedah, araq manfaat. Nih, bedoe nilai. Lemaq taon tetep boyaq run hasil. Lamun iniq berombok ke jam sembahyang. Iniq lepas pegawean, berarti nyebakat lah. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung tutup siq doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, ya Allah, segala puji beleq pelungguh te Allah. Saq ndaraq cocok pantas kotor di sembah sujud di pelungguh te Allah. Naq pelungguh Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang, ya Allah, Maha Ridha, Maha Penuntun, Maha Pembimbing, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ampunang dosa salaq kaji-kaji saq hadir, ya Allah. Dosen kaji saq kancaq saq hadir, saq gumanen kaji gawe. Saq ndeq gumane, beleq kudit, terang ndeq terang, pelungguh te wikarun kejahilan, kebodohan kaji Allah. Harapan gati dateng jaq balen pelungguh, ndaraq lain jaq tunas riden pelungguh. Ampunang pelungguh, ridhonya, maafnya pelungguh, ya Allah. Lamun kau dateng jaq balen pelungguh, ya Allah, nunas, ya Allah. Ya nunas, ya Allah, petunjuk, ya Allah, boyaq ndeq petunjuk, ndeq ampunang, sai malik kaji dateng, ya Allah. Ya Allah, ampunang dosen kaji ibu bapak kaji masing-masing lueq laloq salaq, ya Allah. Ndeq kuah gumane pebahagia, pesenang suai ta sakayun demen ni. Ya lueq anta sakit bayu, sakit tangan doang tak bekelampan, dendeq je gara-gara kaji-kaji lemaq niki jari tarohan taman neraka, ya Allah. Ya Allah, periakang ibu bapak kaji maraq entan saq periak ni ojok kaji-kaji laeq semasa kodeq, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya Allah, ampunang dosen ibu bapak kaji masing-masing, ya Allah. Lueq kaji ndeq tao sembah sujud pelungguh gara-gara kelalian nie laeq. Saq kurang tan didik, kurang tan ajah, dendeq bae jari salaq uleq nie, ya Allah. Mohon harapan kaji, ya Allah. Ya Allah, maapang kaji, ampunang dosen kaji-kaji panjak saq laki. Bom pinaq jari pemimpin leq senine anak, ya Allah. Laguq lueqan kaji zalim jari pemimpin, kenaq lueq senine anak ndeq tao sembah sujud pelungguh. Gara-gara kelalian kaji-kaji sebagai pemimpin, ya Allah. Sampunang ie sebab nyak laporang kelemaq, bu ie sebab kaji jari tarohan taman neraka, ya Allah. Kenaq ndeq kuah gumane ya simaq, kenaq entan beristinja, kenaq entan wudu, ruku, sujud ndeq kuah, ya Allah. Jariang entan saq saling nasehat, saling tulung, saling bantu, ya Allah, di ie langan kaq lepas diriq kaji panjak saq laki ndeq tuntut kelemaq, ya Allah, di hadapan pelungguh, ya Allah. Jariang senine anak, jari senine anak saq alim, saleh, taat. Ican jari keturunan, senine kaji niki jari keturunan saq penghafal Quran, ya Allah. Saq paham ni, pelungguh, ya Allah. Araq andalan kaji masa depan kaji lemaq, ya Allah. Ampunang dosen kaji guru-guru kaji saq wah ajah, saq ndeq wah ajah. Ndaraq alasan dalih kaji ndeq seneng, ndeq kangen, ndeq cinta, ya Allah. Adeq saq mauq bantuan pertolongan lemaq iring leq bawaq riden pelungguh, surga pelungguh, ya Allah. Ampunang dosen kaji pemimpin-mimpin kaji saq hadir. Mulai leq RT kaji sampai datun kaji, ya Allah. Walau laloq entan kompat raos mong ndeq maapang, bu mbe tu kabar dait ndeq ampun maaf. Dendeq-dendeq di hadapan pelungguh tak saling dakwah lemaq, sehingga amal ibadah kaji jari korban, ya Allah. Maapang dosen kaji semeton Islam kacaq saq hadir, saq ndeq hadir. Jaoq rapat muliq masyrik datang magrib, ya Allah. Lamun masih jin kirup saq kuat bila bantal iman, Islam, dan makrifat. Leq wayen saq kelun sede iman-iman panjak, ya Tuhan, ya Allah. Sebalik umur, bait umur kaji, kacaq saq hadir, bait dalam keadaan rukuk, sujud, tasbih, tahmid, zikir, doa, sesuai dengan harapan kaji husnul khatimah, saq solah, saq bau, saq terhadap sepelungguh, sampunang saq cabut umur dalam su'ul khatimah, saq jahat, telaknat, tekutuk sepelungguh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Pesolah dunia kaji saq sekediq niki, ya Allah. Kena umur kaji kacaq saq hadir lueqan wah bih, ya Allah. Wa fil akhirati hasanah, lebih-lebih akhirat tiga uleq lemaq din solah din bagus saq terhadap sepelungguh. Lebih-lebih azab neraka, ya Tuhan, jelas dia kaji siap, dia kaji mampu, ya terima, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Untuk pribadi tiang, mohon maaf ibu-ibu, mangkin sampai uleq timaq maq sumpaq, timaq maq geruman, timaq ompat ndeq dengah nendah, ya kemaapang, pelungguh sami pokok saq maapang tiang. Sekiranya telanjur jaga dalam perasaan sami, pokok dia dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin sekedar niki, tunggu sampeang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.